Hello, sopite ho. Welcome back na ti kit tin tu kah lah chu. Toh dang, akitoh a mun dang a kibun le. Lou natoh ho hilou le, lou lang ho jong chu. Kihung vil thei ji talou, video ho jong. Hitia chu aphat cha a hin kisem thei ji lou hin. Chule, buhsin in phah kit toh ahile. Kahung ol dom, themkhat kahung kido doh dom jeh a chu ning kihel um a lou lang phah louna, Muntheh, Jongtha, Champra ti ho jong chu mu nom um lheh jeng tan ichan a phah diu ham. Nahon jong namu nom diu tahsan um in. Hia chu ihung kon doh u hin. Lou lang jot toh bom in na kihoulim lim u hitin chomkhat. Tulai tah hi eiho ahilou le society sung ho a hi vetna ahile, social media iman dan ho hi. Chu ho hi, thil man dan ho hi ivetna ahile, YouTube lang hen lang, Facebook lang hi hen lang, WhatsApp hen lang, social platform eiho, eimiten imanchah jouseu hi ivetna ahi ahile, lunghan han ti diham, jachat chat jong aumna kom um jin hijongle, mi hinkho le mi thusei thilbol chu thingpetna sei dinga chu ithou jao deh kit lou hin hijongle. Jat dang ho, jat dang nam dang ho, video ti ho, thusei lasah ho ingai a, ivetna ahilou le, isim a ahi ahile, kitilkhouna thei, phatchomna thei tampi kimudoh ji, kiphatchompi mama ji hin. Ahinla eiho a ho hi ivetna ahile, toumun a, kinah, kinel, kidem, kiseiset, kioimo, ahilou le, kithemchan ti ho hi muntin a hin akimu ji in. Ivetna ahi ahile chun, mi thusei lasah chungchang a chu aphun a ahilou le, gapao pao ding jong chu anom ji pon ahivang a chu, hiche ho a chu vetdoh ding, jildoh ding ti ho umlou hin, chule khangthah ho dinga jong, hiche ho chu jildoh thei um behseh louvin akimu ji in, anopmo ji lheh in. Ahivang a chu igel a ahi ahile eiho hi iti hi kit u hitam ahile, iti ahile eiho nam mite hi, hitobang kinel, kioimo, kidem, kiseiset ti ho hi mi hi a, ilunglut jo dan uvin nom in, khatvei kom kom le video genthei tah a kisem a, gamlah thingnoi ahilou le lou mun ho a kitimo tah a, boi tah a, kisem sang a hin content toumun a, khoda le a ahilou le phone vet, nilhum vet, khovah a seiset thei, dem thei, oimo thei, kithemchanna thei um am ti ho hi kisem jo le kimachal dem, kilolhing dem ti kom jong chu mihem lunggel a um hi ji. Chuchu bol inge, ahilou le hinge katina chu ahipon. Mihem chun ihina pa chu kichehsel a ihi a, video isem a hijongle, ihina i content pa chu aphat lut hen lang, geisang lheh jongle, kimachal jung jung hijongle, chuchu ibol khat, itoh khat ihina a chu, ikicheh a ahile apha e ti jeh a chu lung lhadai lou ahilou le gunchu tah a, pontho tah a pan kila ji hi. Chule igel khel diu hilouvin, igalmi teu hijongle, ken kana ngaisang khat aumin. Ama chu ahile Farmer Lairen Mamit kiti pa khu hin ihet soh kei diu hin eihon. Ama khu tila chu ama YouTube channel hihen lang, Facebook page ho hijongle vet thei chan a kana vetna, kathanop ji dandan, chule amiten, ajat mite hon asupport dan ho jong ivetna ahile thanop nop um jeng. Iti sei diham, ilung acho tho jeng ahi. Ama jong chu a chu thanom e. Henge ama jong chu abul a chu hitia chu kiham bol a, gunchu tah a, pontho tah a pan hin la hinante. Hijongle anam mite, ajat miten jong nasatah a ahin dop uva, hitia chu ahin tosot uva ahile ama jong chu athanopna chu kibe hin, chutabang khat chu um ahin. Jat dang nam dang toh ikikhet nau chu, ama chu kangaisang man a chu, ama tabang in chun bol inge, Ahilouleh ama chu kahi nge kati na ahipon. Ama chu ama ahin, kei chu kei kahi. Mo a isei pau chu ahi ahile, mi jat dang, nam dang ho kitosot dan ahilouleh kithanoppi dan, akitilkhou dan ti ho chu eihon jong chu ho hi iha vet uva ahile, eiho jong jat neo nam neo ihi dih pouvin, ikithokhom jiuva ahi, ahi teng ipankhom teng uva ahile, imacha himo umpoi ti ho jong hi gal le tol in nei uva pat na hi kihe mama jeng ahi. Akah lah in kiseiset, kioimo, kidemna tampi ho nei ji jongleu hen, eiho jong hi mo mi ihi pouve ti chu ihetna tampi hung um ji. Chujeh a chu eihon jong pontho tah a pan ilah uva, ikitosot uva ahile, hatah a imachal diu chule, adeh a farming lang ti ho jong hi ikhohsah u ngai mama ahi, khangthah ho dinga jong. Ajeh chu, hiche hi hinkho a dinga, mihem khat hinkho a dinga, muchi chivo, theiphung theiga, farming lang kiti ho hi athupi athupi ahin, gam khangtou hon chu ho hi phatah a asim uva, ajil uva, min hetna ahilouleh theory hile practical hile, hitia chu min phatah a ache jompi a khantou machalna anei ahin. Chuchu eiho nam sunga hi farming ahilouleh ti ho lang hi igel khoh pouvin, Meitei toh gal hung hiu jong hi atheng pen in ga kisei le, eiho thinglhang gam a cheng lou bolna thei muchi chivo ti ho go hung ju in ga kichol to gom in. Muchi chivo ti ho, chi ho jong hi ha kho a ikhohsah diu hi. Ajeh chu Meitei ho toh hung kiboinau jong hi eiho thinglhang gam a ichen uva, inop nop ibol uva, muchi chivo theiphung hen lang ipi jongle, amahon phaicham sunga abol thei lou ti diham, ahilouleh amun amol in ato lou jeh diham. Chua chu thil tampi, bol thei tampi hi ahet u. Ahivanga hi gam le go umlou jeh a chu amaho dinga hi upai um ji lou. Chua hi eiho kimanchah ahilouleh eiho chenna gam le go ho hi, chu hi avetlel uva, aduchat uva, hiche laimun tabang khu eihon kilo le thil ijat akibol doh lem, ahilouleh ipi akitong doh dem, aphachom in government a kon hen lang ipi jongle ti ho hi amahon ahet mama tah jeh uva chu sumselna le thangthipna adim jeng u ahin. Chule amahon phaitol sung, phaicham sung dunga tua ajo a isei pau, farmer Meitei pa jong chu phaicham sunga hitia chu lou beh khat ho a chu a video ho ga sem thei thei asem a ahile, ajat ana min ahilouleh min farming lang athupi dan ahet ahilouleh akhohsah jeh ahilouleh mi kidopto, kisupport them jeh a chu ama jong chu ichan kiham khat na machal a tua khu Facebook page ho ahilouleh YouTube lang ho ivet na jongle lakh 2 ho chu val phot na ahitan, a subscriber ho hen lang ipi jongle machal mama ahin. Chu ho chu thangset ochat a um e ahilouleh hi nom um e tina man ahipon. Eiho jong, eiho nam mite jong phatah a ikithokhom uva, pan ilah khom uva, ikisupport them uva, khantou machalna ding hetlou ho hi hetna dinga ikihilson tou uva, aphalam a hi ikipui khang uva ahile imacha ahimo umpoi ti chu ahin. Chuchu chomkhat lamjot toh koma chu kihoulimna ti ho lunggel neocha ho chu share hin kibol ahin. Hia chu phatah a pan ilah khom uva, ikithokhom uva ahile, eiho jong jat dang ho sanga chu chungnun johna, machalna, lolhinna ichan gei ham khat a inei diu ahi tiu chu ikinem lel pouvin, hijeh a chu pontho tah a pan ilah uva. Adehsetna YouTube lang hen lang, Facebook page, ipi ipi hile social platform kimanchahna ho a hi, adeh a hi khantou machalna thei, ahilouleh hetlou kijildohna thei. Ken kahetpa min, mi kahilson ding, min ahetpa kei in hilson ding. Chule kitilkhouna thei ho joh hi ha bol a ibol uva, inam sung gei uva khantou machalna hung umna dingin pan lau tin, toumun lupmun a kinel, kidem, kioimo, kiseiset, kiti ho hi, ahilou le kidehto, kithemchan ti ho hi bol bol talouva khantou machalna lang joh chule farming lang jong hi nasatah a ikitosot to uva, pan ilah uva, imachal ding ahi ti chu ikinem uvin. Tua hi kho apha kit tan, lou lang chu ina vet kit diu hin tin, tua hi kalhun dih dih ahitan, buh khat na go hung juh jeh a chu kaga kichol pah ahin. Munthih ho, champra ho, jonglha ho, akibol kham kham ho jong chu vil louna, phah louna, sot phahna chu tuni hung kiphah ahin, ina vet diu hin tin, ichan chan phah tauvam. Lunglut tah in chaina kin patna lau tin chule hiche channel la hung lut hon jong ngailut le khohsahna neitah in nei support nau vetsahna in like, subscribe, share ti ho vang soi dabi a neina bolpeh jing diuvin ihung kitem kit uve. Lou sung chu kachon lut tah e, tui themkhat ana um na bou. Tho kan paldoh tai. Phah louna hi sot thim lheh tah e. Hiche hi ka gophu ho hi. Gopi lah thei hi pan pan tah e. Hei ha. Kolbu thei ti dia. Chang chang thei jong as alung ha ipi ha. Bom dimset jeng e. Ana ga mai mai na bou e. Hais, ana ve jing uvo sopite. Ka lou buh jong hi lainat um behseh jeng e. Lang jong bang jouse jong leng lha tai. Kot hon jong angai te he e. Lang jong chim lha jeng te. Avel ho jong khul lha jeng. Ajeh chu mun dang a sum le pai kihol toh dang a kisabui hi jeh a chu thil jouse hi kikop jou ji lou. Akihung louna sot phat na hi lou buh ho jong chim hem hum ning. Akichai deh ta e. Ais, asung jong khut na ve vo. Hom le luh jeng ta e. Chabi jong hi kikhai tho ahi tai. Kot tam val a. Kichai deh jeng ta e. Ahi ti hi jeng ta e chung jong. Phat hung um thei lang le buipi di dan. Khatvei toh on ka a chu kana vat lha hi a, vat lou bep bep ahi kit te e, hampa te thanop thei dan dan khan dan dan chu ji. Lengthei hong na min gam ta e. Lengthei jong min tai. Lengthei ho jong min sau sau te. Champra ga veu te, ichan chan pha tam. Cho he he te. Champra. Champra ho ga veu te khat ve. Cho he he en champra. He lou jong he. I vil va lou va, i hung va lut le tha sit sit um ji te. Toh ding en, toh ding en he jeng jin. La ho ban he na khang thei le bou ve. Champra ho phung niam cha he na lai. Cho he te. Mun thih lei lang ga ve kit u te. Mun thih la ho hi ichan pha ta. Cho jong hi anoi vat ngem di hi a. Ka vat man lou hi jeng e. Vat lou a hi, hiti um kit diu hi tai. Jing lha jeng e. Hei. Cho jeng te, akai mat su te. Mun thih ho jong. Sa lang pe. Ana lang pe gei ho jeng. Ka thangap cha ta he. Ka lubu aging hen hunin. Ka ngol chei chu ya. Ka bu si ve chu. Jong lha chi hi tai, chi jong hi. Ningkum a ga pan hi tai. A thi louna a damna le. Hung ga kit di kinem uve. Masa langa i houlim uva ka sei banga chu. Kana ngaisang ahilou le. Kana follow, kana vet nom jing. Meitei ehsan farmer Lairin Mamit kiti pa jong chu gal le tor in nei uva kona. Ijat mi, inam mi, sopi u le nao ijat ham khat kisugenthei na le bol, thina manna ho jeh a. Ijat mi, inam mi kingailut jeh a chu. Ana kingaisang, ana kivet nom lheh vanga tua hi gal a pat na hi video jong ve talou kahi. Tua video a ga koina dinga chu khatvei ka ga lutna, screenshot ka ga bol chu hingin. Gal a pat na hi a video hoilang gi ham jong ken jong don talou ve, jong ve talou kahi. Hichan chung hin tin nidang phat tang le kei jong Pathen lungsetna ka hung damsel a, ahi teng le video hoitah a in sem kit diu, phatchomna thei ho jong in bol kit diu hin tin. Tuni a dinga chun hichan chu ana hisah u tin, damsel cheh ute, sopite.